Znači, možemo krenuti. Šta sad ti kažem na to? Bolje da ne bacam. A to je dobro, to mi je prednja. Božidar Radunović, istraživač u istraživačkom centru Microsofta u Cambridgeu u Velikoj Britaniji. Tamo već 9 godina, pre toga doktorirao u Švajcarskoj. Sad na čemu ja radim je bežične tehnologije za pristup internetu. Problem s Wi-Fi-em što je prilično ograničen i što čim izađeš iz svog stana ili kuće već ne može da se priključi na njega. A sad postoje izvesne frekvence koje mogu da se upotrebe na sličan način gde je bila televizija, a pošto su to niske frekvence, one idu dalje. I recimo to je priča koja zvuči, koja je interesantna zato što možeš da promeniš u suštini, da povežeš milione, milijarde ljudi u Africi, u Indiji koji trenutno nema internet. Vrlo interesantan podatak je da 15% populacije Engleske, 30% populacije u Francuskoj nema internet. Mislim, kao što imaš i beskućnike, tako imaš i digitalne beskućnike. I to je veliki problem. Pa svaki dan šetam kuće. Evo baš ovde, gde sam proveo prvih 25 godina mog života. Doduše, dolazimo i često. Znaš, dolazim često prvo i sam, onda sad sa klincima i sve, tako da smo bar jedno-dva put godišnje ovde. Manje više svi servisi se sele na cloud ili kako se to kod nas zove, ja zaista ni ne znam. Zbog isplativosti, zbog održavanja, zbog smanjenja resursa koje koriste i tako dalje. A ljudi sve više i više koriste mobilne uređaje, telefone, tablete i tako dalje. Tako da nužno treba povezati ta dva sveta. Još u srednjoj školi ja sam išao u matematičku gimnaziju. Trajska česma se dešavala 1991. beše. Pa smo, sećam se, par puta bežali iz škole, išli tamo na neko je taj protestni mentalitet postojao davno. Doduše, to je u veliku ruku, da kažem i, bar kod mene, porodično, mi smo svi svi smo protestovali, svi smo išli na proces 96. 7. i 98. protiv zakona o univerzitetu i oba roditelja su im bila suspendovana s fakulteta to vreme i tako dalje, tako da je nekako, ajde, svi smo bar pokušali nešto da uradimo za drugačiju zemlju. Šta se desilo? Desilo se. Znači, s jedne strane, pristup internetu za ljude koji ga nemaju, pristup internetu za sve nas, kad odemo u inostranstvo, kad se nađemo negde, evo ja sad ne mogu baš da koristim moj data plan. Zatim ta neka potrošnja baterije, zatim privatnost tog pristupa, bezbednost, da idemo dalje na, kako sad zovu, Internet of Things, da li je to pametna kuća u kojoj su svi prekidači na internetu, to fabrike ili su to senzori u poljima koji su opet svi povezani bežično. Da, 99. je dobro, onda je bilo svo ono događanje prvo oko zakona o univerzitetu, gde sam ja bio na ETF-u od početka tog nekog protesta, pa smo onda to preraslo u otpor, pa je posle krenulo bombardovanje, to je bila cela taj milje u tom trenutku. I sad ja sam tad završavao fakultet, ja sam zadnji ispit položio dok je toliko bombardovanja, gde diplomski sam branio prike kod profesora kući i tako da sam ja negde 99. tamo u maju i junu to završio. Ja sam se međutim prijavio za tu Švajcarsku u kojoj sam slučajno bio preko mog mentora za diplomski, profesora Milutinovića, koji me je poslao kod nekog svog kolege na praksu jedno leto. To je jedna jako široka priča, dok se do toga dođe ti moraš da napraviš, da povežeš sve te uređaje, moraš da napraviš te uređaje, da smisliš šta radiš. Tu postoji gomila problema koji mogu da se reše, ali moraju da se reše na raznim nivoima, počev od tih clouda koji skuplja te podatke, koji ih obrađuje, kako to predstaviti ljudima, kako trebaju da koriste, kako obezbediti da to bude na socijalnom nivou koji je zadovoljavajući, da bude privatna informacija, da ljudi kojima treba imaju pristup, da... To je generalno jedan jako kompleksan sistem koji puno ljudi mora da radi. Ja se fokusiram samo na jednu malu oblast koja je, jel da, taj bežični pristup koji je jedna od ključnih karika, ali bez svega zajedno to ne funkcioniše. I onda sam dobio poziv da sam prihvaćen na EPFL u Švajcarskoj, što je donekle bilo onako jedna ne previše planirana odluka u smislu da, eto, ta škola nije bila toliko poznata u svetskim okvirima. Ja se prijavio tu zato što je bilo u Evropi i zašto nisam morao položiti tolke razne testove kao na drugim mestima. Zato što su blizu Alpa, skijanje je odlično. Imao sam jako puno sreće da ta škola, kad sam ja krenuo, dok sam završio i kasnije, postala jedna od najboljih škola u Evropi u roku od 10 godina, jer su oni dali silne pare. Već tada su počeli, doveli odlični profesori, taj intelektualni izazov da nešto radiš što nije jednostavno, čemu možeš da razmisliš, da ne znaš da ga rešiš, da ne bude proces koji samo ponavljaš i tako dalje. Da, ovo je mesto gde uvek dolazim, kad dođem u Srbiju, pošto sad sa dvoje dece je savršeno za šetnju, nema automobila, nema ničega i uvek volimo da se prošetamo pored Dunava. I na kraju završimo u Luna parku dole. Uslovi naučnog rada u Švajcarskoj su isto fenomenalni, jer su oni rešili da univerzitetu ponude vrlo kompetitivne plate, nekoliko puta veće nego ono što dobijao i u Engleskoj, na primjer, profesori na Cambridgeu. Jednostavno, na kraju krajeva, ako ti imaš uslova, imaš dobre studente, imaš pare za istraživanje, da li si otišao na taj stari poznati univerzitet u Cambridgeu ili si otišao na novi univerzitet koji se plati 3 puta više, dati više para za istraživanje, niko se neće mnogo dvomiti. Onda su oni prilično bili dobri u tome da pokupe poznate profesore iz Amerike koji su evropskog porekla, koji su želi da se vrate u Evropu. Taj, ajde da kažem, ne mogu više srpske reči stručne, uopšte pohvat. Znači, taj pejzaž tehnologije se jako promenio. Znači, mi smo, kad sam ja počeo da radim u Microsoftu 2006. mi smo i dalje bili, da kažem, neka vrsta monopoliste u smislu količine elektronskih uređaja koje se prodaju, 90% imalo Windows na sebi. Sada je to, ne znam, lupiću 30%, zato što je mnogo veći broj Android telefona koji se prodaje ili Apple telefona nego laptopova. I dalje smo dominantni reši laptopa. Dakle, se taj pejzaž i ta tehnologija kontinualno menja i ti ne možeš, šta god da radiš sada, za par godina će verovatno biti prevaziđeno i morat ćeš da menjaš i daješ nešto drugo. Možda ćeš u nekoj meri uticati na tu promenu, ali ta promena je neminovna. Švajcarska ima 2 tehničke škole koje su kao državnog nivoa. École Polytechnique Fédérale u Lozani. U Zirihu je, ETH je stara škola, tamo je Einstein još bio. Ona ima više od 100 godina, dok je EPFL prilično nova, ona je negde 70 godina napravljena. Tako da mislim da ona nema, možda sad ima 50 godina, ali su za to vreme napravili pametnim investicijama i pametnim načinom razmišljenja. To zvuči kao državni plan, jer oni su u stvari, koliko sam ja razumeo, upravo to i rekli. Znači, ta bankarska industrija funkcioniše jako dobro, ali te bankarske tajne više nema i svi ti sistemi su globalizovani i oni su deo Evrope i druga industrija kad tu postoji satovi, ta luksuzna i tako dalje. I to je ograničeno. I upravo je to onda bio plan da se kaže, ok, ajde da vidimo šta možemo dalje da radimo, da investiramo u te škole i da probamo da radimo neku novu tehnologiju. Od te, sad sam zaboravio koja godina, kada je počeo World Wide Web i cijela priča otvorenosti interneta i dostupu podataka, mi smo sad došli u situaciju gde u suštini Facebook pravi privatan internet manje više, mislim, najrađe bi to želeo da napravi, jel da, sa celim njihovom inicijativom Internet.org, koja je u suštini na neki način pokušava da poveže ljude za džabe na internet koji će onda imati samo pristup Facebooku. I to je jedan potpuno zatvoreni krug sada gde se ti vraćaš iz potpuno otvorenog sistema u potpuno zatvoren sistem, sve te aplikacije, sve te platforme, način na koji monetizuješ svoje korisnike tako što ćeš ih zatvoriti u svoje servise i imati pristup njihovim informacijama i na osnovu tih informacija praviti svoj biznis model, organizuju predavanja, kurseve, ti radiš neki rad, na kraju dobiš ispit i kao dobiješ neki master koji se ne priznaje kao master da ne bi ljudi dolazili samo to da rade. I onda te oni u stvari na kraju tih 9 meseci ocene i ponude ti doktorat profesori ako su zainteresovani za tebe. Što je ovako jedan luksuzni način da regrutuješ studente, da im ponudiš otprilike džabe boravak 9 meseci da uče. Tako da je to bilo odlično i meni se to jako svidilo. I drugo što je jako dobro tamo bilo što ti kad dođeš iz, na primjer, iz Srbije ili bilo odakle, iz jednog univerziteta koji ima neke svoje, da kažem, specifičnosti, profesore koji se bave nekim stvarima, ti vidiš jednu vrstu istraživanja, jednu vrstu pogleda na taj svet, a onda kad sam došao tamo, to su bile drugačiji ljudi, radili su druge stvari i ti za tih 9 meseci možeš da vidiš šta se tebi sviđa. Onda sam ja, meni su te mreže svidele, taj profesor koji je to držao je bio prilično, mislim, inteligentan, interesantan, tako da sam ja pitao njega da ostane kod njega da radim, on je bio zainteresovan i tako sam ostao. Nakon tih 1 godinu dana, onda sam još 4 godine, 4,5 godine otprilike radio doktorat, bio na praksi jednoj dužoj. Drugo je pitanje opet taj odnos korisnika prema tim informacijama i prema tome što drugi imaju pristup tvojim informacijama. Imaš dosta ljudi koji su totalno protiv toga, potpuno obuzeti privatnošću, imaš ljudi koje to uopšte ne zanima. Mislim, ja lično primenjujem jedan zdrav, čini mi se, sa moje strane zdrav pristup da ne volim da delim više nego što je neophodno, ali pitanje je vrlo interesantno kako će se sve uopšte razvijati, jer recimo, ja gledam sad moj sin koji gleda na YouTube-u kako igraju Minecraft, onda on počinje sebe da snima. Ja mu naravno ne dam da to kače na internet, jer da niti je svestan da to može, ali za njega će vjerojatno biti normalno da on sebe snima i da to drugi gledaju što on snima, jer on gleda drugi kako se snimaju po ceo dan. Kakva će biti definicija privatnosti za 20-30 godina, ko zna, ali u svakom slučaju treba o tome misliti sada i treba se o tome brinuti sada, pre nego što ode negde gde ne želimo da bude. Švajcarska je vrlo interesantno iskustvo života u inostranstvu. Odmah čim dođeš, shvatiš da, s obzirom koliko smo brojni kao imigranti sa cele prostora bivše Jugoslavije, tvoje prezime malo otežava mnoge stvari, na primjer da dobiješ stan, jednostavno svi znaju odakle si na osnovu toga kako se prezivaš i uglavnom nemaju dobro mišljenje, tako da uglavnom kad tražiš stan i tako dalje ne budeš prvi na listi, a obično postoji neka lista čekanja taj stan ili tako nešto. Tako da je to neki prvi susret koji je onako malo negativan, dok ti shvatiš da je takav život i, mislim, sve se to sredi na kraju. Jednog dana postaneš, kad središ sve te papira, otvoriš bankovni račun i prestane više da bilo kome pominješ odakle si, život kreće da teče na neki način normalno, u smislu da više nemaš neko opterećenje ili da ne primećuješ. Mada, u suštini, ja sam se kretao u drugom krugu ljudi, u tom univerzitetskom krugu ljudi, gde su svi ti Švajcarci koji sam znao bili moji jako dobri prijatelji i to je bilo potpuno, da kažem, drugačiji način odnosa. Tako da, ta cela priča o Švajcarskoj je s jedne strane obojena tom velikom količinom naših imigranata, tako da je nemoguće gledati nepristrasno. Naprimjer, u Engleskoj te niko ne gleda, ne znaju odakle si došao. Mislim, znaju možda, ajde, da li si možda Rus ili Istočna Evropa, verovatno jesi, nisi Poljak, njima je to sad bode oči. Dobar primer je ona mreža Tor, ili kako je sad zovu Dark Internet, koji je razvijen u suštini da bi pomogao nekim protestima u arapskim zemljama ili gde već i koji je takođe istovremeno se koristi za razne ilegalne transakcije. Tako da sve te tehnologije, čini mi se, mogu da budu upotrebljene i u dobru svrhu i u lošu svrhu. Referendum o kupovini 3 vojna aviona. Sad, ja čitam novine i ne mogu da verujem, zamislite zemlju u kojoj cela zemlja glasa da li se kupi još 3 aviona. Ali kod njih te stvari tako funkcionišu. Verovatno funkcionišu tako zato što su oni istrenjeni da izlaze na te referendume, da o tome razmišljaju, da imaju svoje mišljenje, zato što je mala zemlja, zato što imaju kantone koji su još manji, zato što dosta para se troši na nivou kantona. A naravno, s druge strane, jako su bogati, tako da mnogi stvari ne predstavljaju problem. Ja se sećam da bar te 99. godine tamo nije bilo beskućnika, mogao si možda 3 da vidiš na ulici i to je više bilo kao izražavanje nekog protesta nego zaista nisu mogli da dobiju državnu pomoć i tako dalje. Dok opet to, naravno, posle kada odeš u pravi svet, Pariz i Englesku, to je skroz druga priča. E, onda sam prešao 2006. čini mi se, u Francusku na kao usavršavanje, to se zove postdoc. To je bilo, pošto nisam imao nešto puno stvari, iznajmio sam kombi, potrpao se u kombi, krenuo, prošao pored Ženeve, došao na francusku granicu, francuski carinik me zaustavio i kaže, gde si krenuo? Idem u Pariz, selim se, evo, papiri, viza, sve, on me gleda, a što tebi nije dobro, zašto bi se ti šalio iz Ženeve za Pariz, si poludeo. I ja rekao, eto, šta ćete, naučnik, gladan znanja. U odnosu na švajcarske uslove, plata je bila 30% manja, na primjer. A ja sam kao tada već bio doktor nauka, jel da, i došao sam na sledeći nivo karijere. Onda sam se šalio na nekoj žurci s nekim silnim studentima i ja njih pitam kako vama izgleda ovaj život u Parizu. Kao dete u prodavnici igračaka. Imaš svega, ali ne smiješ ništa pipneš. Postoji, ajde da kažem, verovatno više razloga zašto je Silikonska dolina tamo gde je, za razliku od ostalih delova koji pokušavaju da stignu. Prvo zato što imaš mnogo više univerziteta, imaš mnogo više ljudi koji su tamo iskusni stručnjaci, koji imaju i taj mentalitet da prave neke nove kompanije i tako dalje, i ima mnogo više para, to je verovatno najveći razlog. Jer tamo ti venture kapitalisti, sad ja ne znam brojke, ali ja verujem da oni imaju možda 10 puta više lupam, ajde, para nego što investiraju u Londonu, koji je opet, na primjer, možda na drugom mestu, ili Berlinu, što je najvažnije, mislim, u suštini ti ćeš dobiti neku firmu tako što ćeš da investiraš puno para i neko će da uspe, jel da? To je bio postdoc na školi koja se zove École Normale Supérieure. To je jedna od najboljih francuskih škola za... Oni to imaju centralnu školu za razne predmete, matematiku, od matematike preko filozofije do biologije i tako dalje. Tako da je to bilo, i ljudi koji tamo rade su stvarno pametni. Oni primaju godišnje, na primer, 20 studenta. Ja sam jednog kolegu koji je tamo studirao, koji je bio recimo ono, u svojoj školi najbolji i tako dalje. Onda je došao na tu školu i bio najgori u svom fakultetu od njih 20. Znam da je najbolji iz te generacije dobio onu Fields Medal, što je recimo ekvivalent Nobelove nagrade i tako. Tako da je on čovjek bio, posle toga je radio sa mnom i bio je zaista briljantan stručnjak, ali on je bio ubiran u pojam u toj školi otprilike i mislio da prestane se bavi bilo kojim istraživanjem, pošto je mislio da je glup. Među 20 najpametnijih Francuza je bio glup, verovatno. I mene su pozvali kao i dođi na postdoc na koju dana oni plaćaju i to su bili stvarno ljudi koji sam ja hteo nešto naučim. To mi je bilo najprimamljivije. Sad možda sam ja mogao da tražim više i da nađem neke još opcije, ali u tom trenutku nisam bio siguran šta bih radio, da li bih se bavio akademskom karijerom, da li bih se bavio nekom industrijskom karijerom i tako dalje. Sve evropske zemlje generalno imaju humaniju kulturu, to je jedan od razloga što nisam ni razmišljao da odem u Ameriku je što imaš tih 5 nedelja godišnjeg odmora, na primjer. Mislim, ja volim da radim, volim svoj posao, ja radim dosta, ali ja iskoristim 5 nedelja godišnjeg odmora. Želim isto tako da provedem vreme sa decom i da vidim roditelje. Gde, na primjer, u Americi bi imao 2 nedelje do 3 nedelje nakon izvesnog vremena, a onda još i daleko je da dođeš ovde, treba ti da potrošiš sve te 2 nedelje ili 3 nedelje na jedan dolazak. Francuska je dosta meritokratski sistem, da kažem, ali u smislu da je klasna podela nije po novcu buržoaska, nego po statusu ili po, znaš, ako si ti došao iz porodice intelektualaca u centru Pariza, onda ćeš vjerojatno imati isti takav put. A ako nisi, onda ćeš teško, mislim, imat ćeš problema sa socijalnom mobilitijom. Pišemo i naučne radove. Kad se baviš, da kažem, visokom tehnologijom, pitanje je ko može da oceni koliko si ti uspešan u tome. I sad ti neki šefovi u principu manje znaju o tome nego što znaju istraživači. I onda je jedan očigledno efikasan način da posle to pustiš prodaju tržište i da vidiš da se to prodaje. Ali ukoliko su neke napredne tehnologije koje gledaju 5 godina unapred i tako dalje, onda je jedan od dobrih načina da teraš te istraživače da objave naučne radove i onda da te naučne radove ocenjuje akademska zajednica. I ako oni uspeju da objave te radove, znači da to što rade nije totalna glupost, nego da ima nekog smisla. I dobro, ima dosta tu i PR-a, da se vidiš šta mi radimo i da regrutuješ mlade ljude koji onda kad vidite radove hoće da dođu da rade s nama i tako dalje. Kad ljudi o tome razmišljaju, vjerojatno često misle pa to je sad sve, treba bude tajna, vi pravite nešto novo, zašto mi to znali, mada dosta toga možda patentiraš. Dosta toga, ako si velika firma, bit ćeš prvi da uradiš sve jedno. Taj klasni sistem je razvijen, mislim, je okoštan i da, dobro razvijen i u Engleskoj i Francuskoj, samo je drugačiji. Francuzi su, ne moraš biti nužno bogat i da imaš ne znam koliko para da bi bio u vladajući klasi. Dok i u Engleskoj je kraljevska porodica i nasledstvo nisu toliko nikad bili razvijeni, jer nikad nije bilo neke velike revolucije da ih rastrzali. I u suštinski je taj sistem prilično sličan, znaš. Deca iz porodica koji imaju pristup boljem obrazovanju prođu bolje. To se sad svuda vidi. Ukoliko bogata porodica ne investira u obrazovanje svoje dece, oni će te pare potrošiti u svojoj generaciji i to će nestati. Međutim, ono što je interesantno ovde što sad dešava da ljudi samo kupuju ocene i diplome i tako dalje, bez ikakvog razmišljanja šta će to njihovoj deci zaista doneti. Meni prosto nije jasno kako to nikome ne pa na pamet. Onaj ko ne zna nešto da radi, njega neće zaposliti niko kome zaista treba nešto da radi. Ako može da se zaposli u tipično državnoj administraciji, preko veze ili gde god, takvih može se zaposliti samo izvestan konačan broj i promenit će se svaka vlast nakon 5-10 godina i onda će odletati iz posla, imaće isti problema. I prosto mi nije jasno kako ljudi ne mogu to da shvate da tom kupovinom diplome nikome ne čine uslugu, ali nekako eto, to je valjda će to nekom evolucionim procesom doći do toga da će po principu pozitivne selekcije i otpada negativnih ljudi početi da shvataju. Tako stvari funkcioniš u ovom svetu, pa možda treba vremena, ali eto. Onda je tamo pred kraj tog postdoka u Parizu, sad opet to je bilo na godinu dana, ja gledam dalje šta ću da radim. I Microsoft ima taj istraživački centar u Cambridgeu. Ja sad premišljam, to je industrija, ja sam nekako od uvek hteo da budem u akademiji, možda da budem negde profesor. Oba roditelja su profesori, tako da mi je to delovalo kao idealno zanimanje. I onda se prijavim u Microsoftu, prijavim se Intel, ima neki istraživački lab isto u Cambridgeu i prijavim se u Imperial College Londonu. I ja dobijem sve tri pozicije, sad treba da odlučim šta ću da radim. I sad pare su jedna stvar, definitivno su veće u industriji, međutim to nije bilo glavna, čini mi se, nije bilo glavna stvar nekako. Ja sam bio na doktoratu, bio sam na postdoku, mi smo objavili te radove. Jednog dana shvatiš dobro, možda dobiješ 10 radova, pa još 10, pa 100 radova i šta se desilo s tim radovima? U početku je to bio izazov, to su komplikovane stvari, treba da ih naučiš, treba da naučiš kako da pišeš radove. Na kraju to postaje rutina, sad ja mislim znam za koju konferenciju, šta oni hoće da vide, kako treba postaviti rad, manje više to postala neka veština koju sam savladao i sad ja to mogu da radim dalje, ali prestaje da bude izazov, prestaje da bude interesantno. Problem je što profesori često u svojoj karijeri da nastave budu prezatrpani drugim obavezama, administrativnim, pisanjem grantova, predavanjima i onda se u stvari ne bave tim istraživanjem, nego ako imaju dobre studente, onda imaju sreću da oni urade dobre stvari i oni ih usmeravaju, naravno, ali ako ne, onda se otprilike zakopaš i više ne možeš ništa, Bog zna šta ni da uradiš. A s druge strane, ova industrija, na primjer, Microsoft, u trenutku kad sam ja počinio, je imao 90% svih kompjutera je postao Microsoftov softver. I sad ti razmišljaš, ako ja nešto uradim, to će da promeni sav softver na svim računima koje ja znam. Svi moji prijatelji, svi ljudi koje ja znam će imati nešto što sam ja uradio. Tako da se odlučio za Microsoft i nisam se pokajao, vrlo mi je lepo, vrlo mi je interesantno i dalje. Eto, sad je skoro 10 godina. Možda se toga nećem dobro, ali nekako mi se čini da je ono, u vreme kad smo mi odrastali, vladala pozitivna selekcija. A ako ništa drugo, pozitivna selekcija počeva od emisije na televiziji i kulturnog programa i toga da je postala srednja klasa u kojoj, mislim, evo ti čuveni Dora Pocić Stihović, Đoke Balaševića, imala je muža inženjera pred kojim je karijera. U neku ruku, znaš, to je bilo neko priznanje da je kao tebi značilo nešto završiš fakultet i da budeš inženjer ili lekar ili ne znam šta i da ti to garantuje dobar život. Ceo koncept tog istraživačkog centra je prilično lep, mislim, zato što mi radimo nove stvari. Nismo vezani da radimo, znači svako predloži svoj projekat, posle toga je odgovoran da ga sprovede u onoj meri koliko ga je definisao, da napravi nešto novo, da može da pokaže zašto je to novo, zašto je to bitno. Promeniti svet je teško, i u Microsoftu jako teško, da napravi promenu u životima tih milijardu ljudi koji koriste taj kompjuter, makar i minimalno, i to je jako težak i komplikovan proces, ali je vredno toga i nadam se da ću imati prilike za nekih 10-20 godina da kažem, eto, to je nešto što sam ja uradio, što je napravilo neki veliki, da kažem, promenu i što je nekome pomoglo i učinilo neku razliku. Sve što radim je u vašu kompaniju, zato ja dobijem platu. Ali u principu, kad ja mislim da je nešto dovoljno važno da se patentira, onda ja to predložim za patentiranje. Ima neka komisija koja kao samo vidi da li to ima smisla, pošto patent dosta košta, pa neće baš da patentiraju bilo šta. I onda imamo ceo proces, advokate koji to onda čitaju, koji su neverovatno pametni, ja sam bio vrlo iznenađen, koji znaju tu tehnologiju. Otprilike svi su bili par godina ili duže inženjeri neke vrste i onda su završili prava i sad sve razumiješ šta ti radiš i postaje ti nezgodna pitanja i na kraju napišu nekakav pravni dokument. Nisam se ženio engleskim, ženio sam se Srpkinjom, koju sam upoznao ovde u Beogradu, tako da smo sad oboje u Cambridgeu, ona radi kao lekar na bolnici u Cambridgeu, imamo dvoje dece. Cambridge je super grad za porodicu, svuda idemo biciklom, decu vozimo u školu biciklom, nemamo gužve, imamo puno parkova, tako da je jako lep život. London je tu blizu kada ćemo da odemo, ranije smo išli na pozorišne predstave, sad idemo u muzeje, uglavnom dečije. Kod nas na poslu je prilično opuštena atmosfera, valjda, pošto nemamo puno kontakata svakodnevno sa bilo kakvim mušterijama i svima, tako da leti ljudi često dođu u sandalama. Takođe imamo sve one kao klasične rekvizite, sto za stoni tenis, sto za stoni futbal, sto za bilijar, nekoliko Xboxova da se igraju i tako dalje. Jedno je problem što bar neko desilo se, eto, većina ljudi iz moje, s kojima ja radim, ima decu negde u uzrastu od 1 do 10 godina, tako da niko nema vremena da se time igra. Uglavnom, kada dođu studenti, oni se zabavljaju tim, a mi radimo i onda kući. To je interesantno, boravak u inostranstvu i uticaj na jezik. Mislim, mi kući pričamo srpski sve vreme. Sad, problem je što ja definitivno više nemam puno vremena da čitam svoje dece koje juriš okolo, vodiš. Nemam vremena i za novine, a naše novine sad ovo što nađeš na internetu i ne, mislim, nivo elokvencije je vjerovatno sličan mome, tako da drugi je problem sa stručnom terminologijom, gde sam pre par godina držao predavanje na ETF-u kad sam došao u goste i brzo sam odustao dok sam spremao predavanje i rekao sam ja se izvinjavam, ali sve ove stručne termine ću, ja sam držao predavanje na srpskom, ali sam potrebio veliku količinu engleskih reči, jednostavno jer dosta toga nikad nije prevedeno. Cambridge je interesantno mesto. Prvo, centar grada je jako lepo. Mislim, to su sad te stare zgrade, neke su stare 500, 600, 800 godina i koje su tako skladno uklopljene sa svim ostalim. Svaki put kad se prošetam centrom Cambridgea, ja ostanem onako zadivljen tim pogledom i tim prizorom, iako tamo šetam 10 godina. I sličan utisak imaš i u Oxfordu, gde sam pojam doživljaj tog grada ostaje na tebe utisak i neku impresiju te neke centra imperije, kako bi rekao, ili bivše kolonijalne sile. moja slika Srbije nije previše optimistična. Ja sam generalno optimista, ali moram priznati da i nekako se vrtim u tom začaranom krugu gde očekuješ da će biti neki boljitak, pomisliš dobro, sad eto, to je proces kroz koji treba da se prođe, tranzicija, demokratizacija i tako dalje. Međutim, ja i dalje nikakav napredak ne vidim. Išli smo sa kolegom na večeru jednog koleđa gde sam sedeo preko puta čoveka koji je nekim svojim 80. godinama i mi smo ćaskali, pili vino i večerali i ja sam njega pitao čime se vi bavite i on je rekao bavim se primjenom Baker's theorem i posle sam ga nekom trenutku pitao kako se zove, on se zove Baker. Tako da je on negde sa svojih 27 verovatno godina dokazao tu teoremu, dobio je Fields Medal, što je prilike Nobela nagrada za matematiku i od tada se bavi dokazivanjem te svoje teoreme, ali recimo to je čovjek koji je sedao tu preko puta mene za stolom. Ako si, 2000. godine imao neku optimizam kao eto, krenut će na bolje, u jednom trenutku shvatiš da možda i ne mora da krene na bolje i ukoliko mi sami o tome ne razmišljamo, odnosno ajde ja sada ne popujem, ja bih želeo da se nešto desi, ali ja to ne mogu da menjam. Ali ukoliko vi sami o tome ne razmišljate, ništa se neće desiti. Ima tu mnogo više od samog univerziteta, ima prilično dobro razvijena ta kao preduzetnička scena, gomila malih, srednjih, velikih kompanija, ima gomila tih škola za jezik, drugih univerziteta, svašta se dešava, prilično interesantan grad. Blizu Londona dosta ljudi živi u Cambridgeu, radi u Londonu. Ima dosta siromašnih ljudi takođe, što se svi začude. Obično kad ljudima kažeš Cambridge, svi misle da je to jedan veliki bogataško pregrđe Londona. Definitivno je u proseku mnogo bolji nego većina drugih grada u Engleskoj, ali i dalje ima sirotinje. Nekako kad kažeš našim ljudima, živiš na zapadu, svi misle kao eto, sad samo svi zarađuju 10.000 evra mesečno i kao svi žive med i mleko, pa da, nije tako. Hello, my name is Božidar Radunović. I'm from Microsoft Research, Cambridge, and today I'm going to talk to you about Zirihu. Prolaste, prolaste na mora.